di kota ini, aku merasa kembali dilahirkan. Begitulah mungkin kita bertemu. Aku orang asing, mencari persinggahan. Kau memberi tempat yang nyaman. Ku masuki lorongmu, seperti remaja yang jatuh cinta. Masa lalu ditorehkan dalam grafiti, tertulis di tembok-tembok kota, di makam-makam tua. Aku mendapati gempa yang singkat dan liar, seperti Merapi. Bibirku gemetar. Aku melewati tenda pengungsian, jalan retak, rumah ambruk dengan pikiran runtuh. Setelahnya, aku merisaukan hari depan, seperti dikurung abu dan gempa subuh. Ia datang dengan banyak rencana, membangun tembok, menanam gedung, memanen warung cepat saji, dan menyepakati masa depan dalam siasat ganjil. Seperti kekasih, aku pun enggan melepasmu. Aku merindukan nyala lampu, jalan sepi, dan gaun gugur di kota baru. Dan Code seperti perawat yang sedang tumbuh ketika subuh. Dari apa sebuah kota tegak berdiri? Jalan-jalan sempit, kendaraan penuh dan saling menjepit. Di sini, aku nyaris tak mengenal kami lagi. Politik menjadi begitu nyaring dan lantang. Lampu merah terus ditancapkan, sepeda seperti kenangan yang terus dihidupkan. Dari apa sebuah kota diciptakan? Orang-orang berbondong datang, aku mendengar makian di jalan-jalan. Traffic light tak menyala, awas ada kalian. Diskon murah, warung makan, demonstrasi, aturan-aturan basi. Kekuasaan seperti terbuat dari pijar lampu dan gedung baru. Masa depan seperti lahan parkir dan kampus yang berdiri angkuh. Dari apa sebuah kota dibangun? Rumah susun, pinggir kali, kecemasan para penganggur, kota dikepung minimarket 24 jam. Kedai malam impor, kriuk ayam goreng diantar di depan pintu. Di kota ini aku merasa kembali dilahirkan, berebut tempat dengan kecemasan. Politik seperti orang tua nyinyir dalam kerangkeng masa lalu. Penuh syukur ku sambut engkau di saluran udara podcast puisi cinta, rumah singgah segala hati yang patah, tempat pulang para kekasih, kuasa teduh bagi para pecinta. Ada aku di sini. Engkau sedang menyimak suaraku di Anchor.fm, Selendang Sulaiman. Jangan beranjak sebelum ini berakhir. Salam damai